Ali akadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan pala roha di channel YouTube kali nama kata batak tuan. Adorang sota tangio siak kata ni tu hatta lau menugu hatta jalan naik si pausrozor hatta perjulu mahita martanian. Nungaradi hami di son ali di bata amanami lahu tu mangihok ko nabadia. Kurasi hami sian akahagalion akurangan nami. Di matutong ali tua marguguyok kami patuburu hanami makaporsyai hatami gugut margugulau mangulap ka lomo ni roham si roham di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yang muna aliak kadongan na kinakulongan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus ia si pakusor-kusoran ni rohatta na dibuat sian wasiak kekal na marodolan unang mabiyar makokok dongan di enet sian sada Samuel 10 ayat sada saat roh di ayat pitu jalan nagabi ujahan misi pahusor-husoron ni rohatta ima sian ayat 4 madok jadi ditarimoti si Jonathan ma nadenggan sian si Daud tu si Saul amanai nin nama madu ibana ngunang tung merdosa raja itu si Daud hai dangadong dosa na tuh macai marguna situ tudo balik papahenan nai sada sian gudang ni tadda patubun dongan nasumurung manang natutu ima marhite harorona di masani hagubutan di iba naboy do kitaon margopar manang marfoto do torok zolma lau patubun natorok dongata alai molo dongan na tutubuju ima dina olo ro ditiki rikot dihita pangurubion di bagas kamolo do Raja Daud hati hai siala nasok menjadi Raja Saul naing membunuh ibana sugu ni rohani Raja Saul dak tarotapan siala ni nasa usaho di ibana do lahu pamateon Raja Daud. Ya si Jonathan anak ni Raja Saul marusaka do mangudio si Daud. Dia tahun di bana do kaburjon ni Raja Daud. Jala dipangidohod do tu among nai ima Raja Saul. Asa unang dibunuh Raja Daud. Dada naso adong alana. Ay ya do diurupi si Daud si Sauli. Ima hatiha ditaduan si Daud ala Palestin. Nasosian panagaman ni si Daud. Paudo pangurubion ni si Jonathan. Anak ni Saul nasai naing pamatio di bana. Masa doon ala nasumabiyar ibana mangurupi dongan. Ala di poti bana naso marsala si Daud. Jala naso dalanna si bunuan ibana. Di tonga ningodu nuaingon nagokdo persieduan raniriko do dihita dongan naboy masih urupan nasada nakasi pangurubion daksay ikum marhiti hepeng manak sinamo sada rumang ni pangurubion namat cay dihaperluan ima mangalehon hatorangan taringot tuha dirion ni dongan asabui ibana di jakok kalak jala yokui hajong-jongan marsiazar ma lahu mabaritahon akka nadinggan jala nasitong tarimo tu dongat tadi lumubi molo di botoho di bagasan hagugutan jala rikot paduau ibana sian kamauni so ni majolo pertanyaan tadi bagasan sadarion alai sotong lupa hamu sudi akka dongan like subscribe jala sagio muse tu akka dongata manang di dia be marhite nunga parsidohot hamuna patol hasum berita nauli rap dohot yika on tu lihat portibion saya di pasu-pasu Tuhan taima kita